Ngantuk ya nak? Ngantuk Fatia teman-teman karena ini jam 3 teman-teman. Besok nggak usah sekolah dulu ya dia. Teman-teman ini Fatia batuk dari tadi malam teman-teman. Ya batuk kan? Teman-teman subscribe. Teman-teman ini Fatia batuk dari tadi malam teman-teman. Ya batuk kan? Batuk Teman-teman batuk karena apa? makan permen. Karena makan permen teman-teman. Teman-teman jangan makan permen ya. Nanti Batuk. ya nanti batuk teman-teman ya Fatia. Ini mama bangun karena Fatia batuk-batuk, jadi mama nebul jam 3 teman-teman. Enak. Udah gak pulang? Lega? Harus dihirup enak. Coba ngantuk enak. Ngantuk Fatia teman-teman karena ini jam 3 teman-teman. Besok nggak usah sekolah dulu ya dia. Iya madu. Iya kan. Nggak susah napas kan? Nggak sesak. Sesak gimana dia? Ingat bagus ya. Iya. Gitu. Oh itu kalau sesak. Kalau ini enggak kan? Pernah deh perut ini? Pernah sesak gitu? Waktu sakit yang pertama hari itu sesak. Saya harus balik aja. Oh ini enggak? Ya janji nggak mau makan permen dan coklat lagi? Bilang Iya janji mas. tidak mau Makan permen lagi. makan Permen lagi. sama makan apa? Coklat. Coklat. Tengok mama dong. Tengok kamera. Janji ma. Janji mas. Jangan makan permen lagi sama coklat. Iya anakku ya. Biar sehat ya sayangku ya. Makasih anak mama. Mama sayang Fatia. Sama. Teman-teman, terima kasih sudah menonton video kita. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Ya.